Azul fell-awen ay atmaten. Nekk bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-iniɣ di tazwara. Nekk usiɣ-d ar dagi akken ad nkemmel i ubrid i d-yenjer Ḥusin Ayt Ḥmed. Ilaq ad t-id-nini, d abrid-nni i d-yenjer akken, mačči kan di 63, uqbel 63. Ilaq ad s-nkemmel i ubrid-agi, yenjer-it-id ad s-nkemmel. Llan wid i t-ireglen ass-agi, reglen-t. Ah, nnan-ak abrid-agi ur yessufuɣ ara. Ilaq ad neḍfer abrid nniḍen. Sɛan lḥeqq. Xaṭer nutni mačči d tugdut i ten-id-iwwin. Leɛmer i nnuɣen. Leɛmer i nnuɣen. Llan kra deg-sen, l'appareil-agi du FFS, leɛmer i d-mmeslayen i lɣaci. Leɛmer i ttmeslayen medden. Wwin-d abrid nniḍen, abrid i ten-isuɛden nutni, abrid-nsen. D abrid ur yeffiɣen ara, la i le FFS, la i tmurt n Lezzayer. Ad tettwalam yiwen n banderole dihin, ni État policier, ni République intégriste. Ass-agi, l'appareil du FFS, il est venu au secours de l'État policier, lequel État policier prépare l'avènement de la République intégrée. Et je vais vous expliquer après. Je vais vous expliquer belli d ayagi i iḍerrun. Bɣan ad ɣ-rren ar 89. Bɣan ad ɣ-rren ar 89. Aytmaten, 50 ans après l'indépendance. Anida i tella Lezzayer? Anda i d-teggra Lezzayer? 50 ans après l'indépendance. Ass-agi win testeqsaḍ, ad k-yini lukan ad afeɣ ad rewleɣ si tmurt-agi. Win testeqsaḍ, ula d imɣaren. Ula d imɣaren bɣan ad ruḥen, bɣan ad rewlen. Ɛyan deg tmurt ass-agi. 50 ans d'indépendance. Triste bilan. Un triste bilan. Un énorme gâchis. C'est le même système. C'est les mêmes hommes. C'est les mêmes pratiques. 50 ans après l'indépendance, quel est le bilan de ce pays ? Ce sont les assassinats politiques. Ce sont les massacres collectifs. Ce sont les exclusions sociales. C'est le chômage, les kidnappings. Ce sont les détournements d'argent. C'est la corruption. Ce sont les disparitions forcées. Adna les 50 ans d'indépendance. Il n'y a rien de positif. Absolument rien de positif. 50 sna mbeɛd listiqlal, ar ass-a mazal ur neẓri ara tidet, ur nessin ara amezruy-nneɣ, ur neẓri ara tidet. Idrimen ttruḥun sya u sya, abeɛda deg wasmi d-ifuk Bouteflika. La commémoration du cinquantenaire, normalement, elle devait être un moment d'introspection. Une halte, une halte pour faire le bilan. Qu'est-ce qui a été fait ? Qu'est-ce qui reste à faire ? Où se trouve l'Algérie ? Où va l'Algérie ? Ati, ruḥen swejden-d yiwen ubernus ahat teẓram di télévision, cinquantenaire de l'indépendance, wwin-d yiwen ulubnani ixdem-asen une opérette à Alger, wwin-d Bouteflika, selsen-as abernus. Ilaq ad selsen tabarda, mačči d abernus. Atna tura wid i yerra l'appareil du FFS. Ad wigi i yerra d imeddukal-is. Ad wigi i yerra d icriken-is. 50 ans d'indépendance. Soit l'Algérie, elle a perdu toute sa souveraineté. Toute sa souveraineté. Ma wen-d-qqaren, ah, ɣur-wat, ilaq ad tebbuṭim, ulac ad tekcem l'OTAN. D lekdeb ay tella. Teẓram ayɣer ur tkeččem ara l'OTAN? Ad tekcem-d yakan. Ad teqqim armi d tura. Atna dagi. Illa kra n yimḍebbiren nekkni, les Algériens. D acu i ḍebbiren? Ulac, on a perdu toute notre souveraineté. Ad wen-d-fkeɣ deux exemples. Sur le plan économique, mazal l'économie algérienne, elle est fondée exclusivement sur les industries extractives des hydrocarbures. Ma ur nezzenz ara lpitrul, ad neqqim mačči. 50 ans d'indépendance, mazal on dépend encore du pétrole. Mazal-aɣ deg la dictature. Tella tayeḍ, on a perdu notre souveraineté. Axaṭer teẓram le système autoritaire, il est de nature factionnelle. Il y a des clans à l'intérieur. Ad tɛelmem la lutte des clans en Algérie, il est capté par les blocs mondialistes. Yiwen n le clan yessedday-it Marikan, yiwen tessedday-it Fransa, yiwen tessedday-it l'Arabie Saoudite, et cetera. On n'a aucune souveraineté, toutes les décisions du pays, elles sont dictées de l'extérieur. Wa qqaren ɣur-wat la menace, ulac la menace i ten-iɣelben wigi, ay aytmaten. Yerna nkemmel akka, teẓram anda i tleḥḥu tmurt-nneɣ. 50 ans d'indépendance, ar ass-a ulac les libertés démocratiques. Ad ffɣen ixeddamen ad manifestin, ad ten-wten. Lecyax, ad ten-wten. Ixeddamen n les APC, ixeddamen n les APC, acḥal aya, kul 15 n yum xeddmen 3 ayyam la grève. Yiwen ur sen-d-yesli. La police communale, i ten-iɛawnen. I ten-iɛawnen. Xedmen-ten c'est un bouclier. Akken ur yettmettat ara uǧadarmi, neɣ akken ur yettmettat ara ubulis, xedmen-ten wid ar zdat. Ass-agi dewwren fell-asen. Tura dewwren fell-asen. Wid i izellun, ṣubben ticekkaren iṣurdiyen, yernu qqaren-aɣ-d ḥader i ten-tesnuɣnuyem, neɣ ḥader i ten-tessexṣarem tameslayt, ḥader i ten-txeddrem. Hatta tmurt-nneɣ 50 ans d'indépendance. Timura irebḥen, timura i ixeddmen ɣef warraw-nsen, atna ad kecmen deg la démocratie. Ulac les dictatures i iɣelben l'Amérique latine. Le Chili avec Pinochet, l'Argentine avec les, dinna akk i d-nnulfant les disparitions forcées. C'est en Argentine. Ulac les dictatures i iǧehden am tid n l'Amérique latine, tamezwarut c'est des dictatures militaires, tis snat elles sont appuyées par la CIA et les États-Unis. Ass-agi ɣlint s tikkelt. La première femme présidente d'une république teffeɣ-d deg l'Amérique latine, c'est au Chili. L'Europe de l'Est, qui était sous la domination de l'URSS, une très grande puissance. L'Europe de l'Est qui a connu le totalitarisme dans ses pires aspects. Ass-agi kecmen akk les transitions démocratiques. Nekkni, ar ass-a, mazal-aɣ ḍamma, tettḥerrik-aɣ Marikan d Fransa akken i s-d-yehwa. Ɣas ruḥ sya, ɣas iruḥ sya, ruḥ sya. On a perdu toute notre souveraineté. Mais ansi d-yekka waya? Pourquoi tout ça? Parce que les fondateurs de l'Algérie, à commencer par Messali Lhadj, les fondateurs de l'Algérie, ils n'ont pas pensé l'Algérie telle qu'elle existe aujourd'hui. Ils ont projeté une Algérie démocratique, une Algérie sociale, une Algérie de liberté. C'est parce qu'ils ont tourné le dos aux idéaux de Ɛebban Remḍan, de Mohamed Boudiaf, de Hussein Aït Ahmed, de Lɛerbi Ben M'hidi, de Hassiba Ben Bouali, et cetera. C'est parce qu'ils ont tourné le dos aux idéaux de ces gens-là que l'Algérie se retrouve aujourd'hui dans cette situation. Alors le FFS, surtout l'appareil du FFS, qui vient de tourner le dos aux idéaux du FFS, qui vient de tourner le dos à tout ce qui a fait l'identité du parti. Uɣalen le FFS di la campagne-nni, ma teslam-asen, nutni d-ittjerrin tamsalt-agi-nni, ad tvutim ulac ad tekcem l'OTAN. Uɣalen ur d-heddren ara akk wid le pouvoir, ulac mačči d l'opposition. Beddlen tameslayt, heddren f ayen nniḍen, ur d-heddren ara f chômage alors qu'on est un parti de gauche. N'oublions pas qu'on est un parti de gauche. Nous avons comme mission historique d'organiser les laissés pour compte. Nekkni d aparti n iẓawaliyen. Ass-agi parti ulac iẓawaliyen. Ass-agi akken ad tkecmeḍ akken ad d-iṣaḥ umkan, ilaq ad tawiḍ yid-k tacekkart iṣurdiyen. D ayen i neẓra s wallen. Ass-agi akken ad tuɣaleḍ d imḍebber ameqqran, Tesɛam, yella yiwen dagi deg Tizi Uzzu. Akken ad tuɣaleḍ d amḍebber ameqqran, ilaq ad tesɛuḍ une armée de voyous yid-k, akken ad tettawiḍ. Eh ben non. Asmi wwḍen wten, des anciens 63 daxel siège national. Des anciens 63 ttwawten daxel siège national. Des militants ttwawten daxel siège national. A lukan d lebɣi n terwiḥt. Ɣas les militants ad nǧeɛlu ɣelṭen. Tiyita ad ten-tewteḍ, ça veut dire que tiyita-nni i yekkat akken akk le pouvoir. C'est que yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq mliḥ ayɣer. Netta meqqar yettdifandi d Ḥasi Mesɛud, d Ḥasi Rmel, et cetera. Ad tewteḍ les militants daxel siège, ad tɛelmem. Win i yewten akken, l'ancien 63 s la manivelle. Il est aujourd'hui député. Bien sûr. Ad ruḥen ad kemmlen amennuɣ dinna. S lemwas d tferciḍin. Ad nnaɣen s lemwas d tferciḍin. Alors, la dérive, la dérive, la dérive, ad d-yaweḍ lweqt, ad d-yaweḍ lweqt. La dérive, ay atmaten, c'est quand on tourne le dos. C'est quand on tourne le dos aux idéaux. Moi, je peux pas trahir la mémoire de Ali Msiri. Je ne peux pas m'allier aujourd'hui avec les assassins de Rabah Aïssa. Je ne peux pas passer un deal avec les assassins de Mbarek Mahiour. Ass-agi ad ruḥeɣ ad ddukleɣ d wid i yenɣan Meɛtub. Ass-agi ad tesḍelqeḍ i temsalt n tmezliwin, wid yettwarefɛen. Xlaṣ, zik neqqar-d commission d'enquête internationale. Ass-agi i xeddmen des commissions d'enquête à l'intérieur du parti. Atan qrib ad sɛeddin deg ccṛeɛ kra n yimdukal, le 19 ad ten-sɛeddin deg ccṛeɛ. Iyaw, iyaw, txedmem aya d waya, iyaw tura ad tɛeddim deg ccṛeɛ. En tournant le dos, en tournant le dos aux idéaux du FFS, qui, je tiens à le réitérer, le FFS n'est pas un parti comme les autres. Le FFS est une histoire. Axaṭer sliɣ akken kra qqaren-iyi-d, ah, Ǧamal, c'est pas un militant. Eh, je suis pas militant. Ad hedreɣ ɣef le FFS, cca. Ad hedreɣ, le FFS mačči d agla-nwen. Le FFS est une histoire. Le FFS est une mémoire. Le FFS est un idéal. Ma tebɣam ad terrem tameḥcact, tameḥcact gar-awen kan. Non, on vous laissera pas. En tournant le dos aux idéaux du FFS et en acceptant de venir au secours de la dictature, ils hypothèquent l'avenir de nos enfants. Ay atmaten, ils sont en train d'hypothéquer l'avenir de nos enfants. La situation du pays va se dégrader. Elle va se dégrader, balak tɛelmem, les prix du baril de pétrole, il y a une tendance à la baisse. Nutni akk, ils reconnaissent que un baril de pétrole en dessous de 115 dollars va provoquer d'énormes problèmes en Algérie. Xaṭer, ils ont un train de vie dramatique. Une dictature, ass-agi, elle coûte très cher. Ilaq ad txellṣeḍ la police, ad txellṣeḍ iǧadarmiyen, ad txellṣeḍ lɛesker, ad txellṣeḍ iqeddacen, ad txellṣeḍ les indicateurs, ad txedmeḍ des nouveaux riches. Les nouveaux riches ara ixeddmen chantage, ah oui, ad k-bouchiɣ, mais, ah, belleɛ, belleɛ. D'ailleurs, ce sont les nouveaux riches qui ont financé la campagne des élections passées. Ce sont les nouveaux riches, c'est d wid d'ailleurs i financé la campagne du FLN. Yeɛni akken ad teẓrem belli ad kan i s-d-wwiɣ. D wid i financé la campagne du FLN, i financé la campagne du FFS. C'est exactement les mêmes. Un grand point d'interrogation. Il faut, ay atmaten, tetteddu-yas di tmurt-nneɣ tawaɣit n ṣṣeḥ. Mu d-ufa ara un parti d'opposition organisé, un parti d'opposition très fort. Qu'est-ce qui va se passer ? Qui va organiser la population ? Qui va orienter la population ? Qui va conduire la révolte pacifique, la révolte démocratique ? C'est pour ça bɣan ad rẓen le FFS. Akken azekka, ɣas tekcem tmurt di twaɣit, di lmizirya tameqqrant, ur tettaf ara wara s-d-inǧren abrid nniḍen. Il faut couper toute possibilité d'alternative démocratique. Ha-tt-a ay atmaten le danger. Le danger, il est là. On ne cherche pas à contrôler l'appareil. On ne cherche pas à contrôler le FFS. On cherche à faire du FFS une véritable force sur laquelle peut s'appuyer le citoyen. Ma yeqqim le citoyen d agujil, teẓram anda ara iruḥ ay atmaten. Et pourtant, nɛedda-d, nesɛa l'expérience. Nesɛa l'expérience physique. Asmi i neǧǧa la population, teẓram d acu i d-ifrurxen deg-s. Eh ben, ar din i nleḥḥu ma qqimen lecɣal-agi yellan akka ass-agi. Cehrayen mbeɛd les élections, ulac le gouvernement. Il n'y a pas de gouvernement. Amek? 2 mois, aql-aɣ le 12. Ayɣer ulac le gouvernement? Et pourtant, tout marche bien. Tout marche bien parce que rien ne marche. Mais am akken tamurt-agi teddu s lɛun n Rebbi. Teddu kan akka. Le gouvernement ajdid ulac. L'Assemblée nationale ffɣen en congé. Rien du tout. Les APC ɣelqent. Kullec, toutes les institutions derment, mais tleḥḥu, tleḥḥu. Ayɣer? Au fond, ils n'ont pas besoin de gouvernement. Parce que le système algérien, il a une caractéristique. Il a une caractéristique. C'est qu'il a un double visage. Il y a le pouvoir apparent, ayen i neẓra akka, wigi neẓra akka, l'Assemblée, le gouvernement, wihin, les ministres. Il a le pouvoir réel. Le pouvoir réel, il l'a. Le pouvoir réel, ur t-neẓra ara anwa-t. D win i ijebbden lexyuḍ deffir. Akka i yella akka tura deg le FFS, le pouvoir réel. Yuɣal l'appareil du FFS d la photocopie du système autoritaire. C'est exactement la même chose. Le pouvoir réel, iteddu, ileḥḥu, ileḥḥu, il n'y a aucun problème. Ileḥḥu, ixeddem. Zik, le pouvoir réel, c'était l'armée. Mais depuis l'arrivée de Bouteflika, il y a eu des évolutions qui ont été jusqu'à présent très mal analysées, ou très peu, très peu analysées. Le système, il n'a pas changé dans sa nature. Il a changé dans son organisation et dans son fonctionnement. Alors, depuis l'arrivée de Bouteflika au pouvoir, tɛelmem le mandat-ines amezwaru, yekka-d di l'étranger, yexdem-d des puissances, des soutiens auprès des puissances étrangères. Le deuxième mandat, il a mis ses réseaux. Le troisième mandat, il est en train de préparer sa succession. Et il a éclaté la configuration des amezwaru. Elle est éclatée, il l'a éclatée. Yuɣal le pouvoir, il se présente maintenant sous forme de cercle, de cercle isolé, l'armée, DRS, les nouveaux riches, la haute administration, lḥaṣun. Ay, amek i yuɣal le système ass-agi, c'est pour ça d'ailleurs qu'il est devenu encore plus dangereux. Ass-agi-nni, l'une des tâches essentielles du FFS, c'est la tâche pédagogique. Le FFS se doit d'expliquer les enjeux à l'opinion. Il se doit d'éclairer les citoyens sur les évolutions, sur les évolutions possibles, sur les scénarios possibles. Ass-agi-nni, dommage, ulac akk ayagi. C'est par rapport à tous ces enjeux que nous avons décidé de prendre des initiatives. C'est que c'est une première initiative, mačči kan qui a réussi. Elle a réussi au-delà de nos espérances. Atna beaucoup de cadres du FFS dagi. Il y a beaucoup de cadres du FFS-agi. Il y a des présidents d'APC. Il y a des membres du Conseil national. Il y a des premiers secrétaires de section. Il y a même le président de l'Assemblée populaire de wilaya de Béjaïa. Il est là, le PAPW de Béjaïa. Qerreb-d a Ḥamid, qerreb-d ad k-id-ẓren medden. Ɛeddi-d ar dagi ad k-id-ẓren medden. Arwaḥ, arwaḥ. Arwaḥ ad k-id-ẓren medden. Aytmaten, imi wen-d-nniɣ tagi, ad fakeɣ s tagi. Ad fakeɣ s tagi. Les élections. Les élections, beaucoup de camarades ont soutenu le boycott. Beaucoup de camarades ont soutenu le boycott parce que neẓra d acu ara d-yeffɣen. Ur d-nettuɣal ara amek i teḍra la campagne, d acu i d imeslayen i d-yeffɣen, d acu. On n'a pas le temps, et puis il fait tellement chaud que on est, ulac la campagne, c'est vrai. Ulac la campagne. Les résultats des élections, d acu i d lmeɛna-s? Il y a trois éléments. Dans la nouvelle configuration, il y a trois éléments. Le premier élément, c'est le score exagéré du FLN. C'est la surreprésentation du FLN. 50 ans après l'indépendance, 50 ans de dictature, ils se sont permis de donner une telle majorité au FLN. D acu i d lmeɛna? Zik, qqaren-aɣ-d l'Algérie, c'est à nous, Lezzayer d agla-nneɣ. Tura, avec une représentation pareille, ça veut dire l'Algérie, c'est nous. Mačči kan il est à nous. L'Algérie, c'est nous. D nekkni i d Lezzayer, ulac akk ayen nniḍen. Mi ara tefkeḍ plus de 200 sièges, yernu tesɛa lmeɛna nniḍen. Ça veut dire qu'il est impossible de réformer le système de l'intérieur. Akka i d-qqaren yimdukal. Qqaren-d ad nekcem ar daxel, ad nessiya ad nexdem kra. Daxel, le système daxel, daxel-is. Mi ara tkecmeḍ ar daxel le système, il n'a pas besoin de réforme, il est formidable à l'intérieur. À l'intérieur, il est bien. D'ailleurs, win ikecmen akk, ikecmen akk, leɛmer ten-ẓriɣ ffɣen. Ttɣiman din. Ittuqam-iten, ittsummu-ten. Ittsummu-ten parce que le système, il est formidable à l'intérieur. Il n'a pas besoin de réforme. Le résultat du FLN, il veut, c'est un message clair. Le système ne peut pas être réformé de l'intérieur. Le deuxième élément, c'est le score des islamistes. Il y a eu une hypertrophie, une hypertrophie du poids des islamistes. Anwi les islamistes? Wid i yeddan akken yid-sen ṣafi 20 sna-ya. Lḥamas yedda yid-sen 20 sna. Ha, ẓret kan tura la FFS lukan ḥercen. Ṭilet kan a Lḥamas. Ṭṭfen-as afus i lpuvwar 20 sna. Yefka-yasen-d akudpi. Ẓer kan Lḥamas. L'expérience n Lḥamas, il est édifiant. Il est édifiant. Mais d acu lmeɛna nniḍen i tesɛa diɣen tagi? D acu lmeɛna nniḍen? Ça veut dire les islamistes radicaux sɛan lḥeqq. C'est-à-dire, l'islamisation par le haut a montré ses limites avec l'expérience, l'échec de l'expérience Lḥamas. L'échec de l'expérience Lḥamas, il sonne la victoire de l'islamisme radical. Ẓer tura amek le système idewwer s weɛrur i la société. Les islamistes radicaux sont en train d'être encouragés. La capitulation du FFS, c'est pour casser toute possibilité d'alternative démocratique. Donc, azekka, d acu i d-tessewjad Bouteflika azekka? Yezmer, uqbel ad iruḥ, ad s-d-ifk tisura i les radicaux. Ce n'est pas à écarter. I dagi, ad d-nini kan, merḥba belǧeriya jdida. C'est-à-dire, mazal ad nuɣal, ilaq ad nuɣal ar tazzla, mazal ad nuɣal ar tmenɣiwin, mazal ad nuɣal ar waya, d waya, d waya. Ẓret aytmaten, le danger, c'est une configuration qui a des implications très dangereuses sur le pays. C'est pour ça que Il est de notre devoir de nous rassembler. Ass-agi-nni, hedreɣ ɣef Ɛli Msili, Mbarek Meḥyu, Rabeḥ Ɛisat, akked 400 n ccuhada n l'FFS. Ass-agi-nni, d anza-nsen i ɣ-d-isawlen. D anza-nsen i ɣ-d-isawlen. Ya aytmaten, les enjeux dépassent la question d'un appareil, neɣ d'un parti. Les enjeux, ils concernent le pays. Imi tenniḍ-d Ayt Ḥmed dans tout ça, nekk bdiɣ-d tameslayt s Wayt Ḥmed. Bdiɣ-d tameslayt s Wayt Ḥmed. Tura ma tusiḍ-d en retard, la ɣal. Ihi ay atmaten, c'est une question qui dépasse l'appareil, là, le parti. C'est une question dont l'enjeu est l'avenir du pays, l'avenir de nos enfants. Ma nebɣa azekka ad d-nečč tagnit n lhul, tagnit n lmizirya, tagnit n lxuf i warraw-nneɣ, i wen kecmet s ixxamen-nwen. Ma tebɣam ad nebnu, ad nekkes lweḥc, ad nerr asirem, ad nerr asirem i yimdanen. Acḥal n chômeurs i yellan? Nekk iqerreḥ-iyi lḥal mi ara sleɣ ilemẓi yeɛreḍ ad izger lebḥer, yečča-t lebḥer, xaṭer yeɛya deg tmurt-agi. C'est grave, c'est le plus grand échec. Le plus grand échec du pouvoir, c'est celui-là. C'est quand sa jeunesse se détourne du pays. Elle cherche son avenir, elle cherche son émancipation à l'extérieur du pays. Voilà le plus grand des échecs. Mais ce n'est pas seulement l'échec du pouvoir. C'est l'échec du pouvoir, certes, mais il ne doit pas être aussi notre échec. Nous connaissons notre mission, c'est de redonner espoir, de réorganiser la société. On doit s'organiser avant l'État, parce qu'il n'y a pas d'État en Algérie. On doit s'organiser avant l'État, comme en 1954. On doit réinventer le 1er novembre. Il faut réinventer le 1er novembre. Un 1er novembre pacifique. Un 1er novembre où se rassembleraient toutes les forces à une condition, qu'elles acceptent les principes de la démocratie. C'est-à-dire qu'elles rejettent l'autoritarisme, d'où qu'il vienne, qu'il soit nationaliste, islamiste, kabyliste, berbériste, tout ce que vous voulez. Nous rejetons l'autoritarisme et il faut aussi se rendre à l'évidence qu'il n'est pas possible de réformer le système de l'intérieur. Il faut rassembler toutes ces forces. Pour terminer, ferḥeɣ mliḥ imi i d-nejmaɛ akka aṭas yid-neɣ. Mazal timliliyin nniḍen. Mazal di Remḍan-agi, on va faire toutes les daïras, inchallah. Neɣ mi ara iɛeddi Remḍan, on va faire toutes les daïras. On va faire le travail de proximité. Reprenez le parti. Moi, j'appelle les militants. Reprenez le parti. Ne le laissez pas à la mafia. Ne laissez pas le parti à la mafia. Il faut l'arracher des mains de la mafia pour le mettre au service des citoyens. Tanemmirt. Tanemmirt.